Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non nam chethangnei actress, mate arje kemenei, chebajan abangpi, alangli men ke Sami Rupjili Lekthepi. Rupjili Lekthepi pen nangtum chinine tahai. Alangli ta itum Karbi Lamajan mate avideo along sitame alangli chepajanji kolo. Lasi pini ke alangli chepajan an avideo hai pini ke labangso avideo aputhak pen lang-ik sinang. To tangte avideo le pangcheng iklonang. Sami Rupjili Lekthepi, alangli non an Karbi film along chepajan amen ke lahai henlo, Ruve 1. Alangli Romen Teron pensi labangso Lamajan along ke chepajan iklo. Lekha 2, labangso Lamajan, non nam chethangklong actor pensi alangli chepajan iklo, Bipul Terang pen. Lapen Rahi, labangso Lamajan sitame alangli Romen Teron pensi alangli chepajan iklo. Lapen dothulang alangli Karbi Lamajan mate video along sitame alangli chepajan iklo. Alangli chepajan Lamajan men ke lalo, Rani Rani. Nangtum Rupjili Lekthepi keshooting angbong pen kolobangso Lamajan si keshooting kelang meneilo. Mate kelang pen kolobangso Lamajan si nangtum nangning kangsamdunneilo alangli chepajan. Nangtum comment box along toke nangchini-ik tha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nam chethangnei video hai, mate actor actress avideo lang-ik beri te, nangtum handshake channel official han subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment abang tene iri. Pini avideo kelang si kangtonlo, kurvangthu.